Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rajauna Firdausila, NIM 212101020066 dari Prodi Pendidikan Bahasa Arab Universitas Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember. Di sini saya akan menjelaskan hasil terjemah fauriyah pada matkul terjemah fauriyah. Hal fakarrat yawma limadha yastati'u ba'dun nasi bina'a thawra bisuhulah bainama hunaka akharuna mahkumun alaihim bisyira'il mali al-mu'abbad. Pernahkah Anda memikirkan mengapa sebagian orang mampu membangun kekayaan dengan mudah, sementara orang lain mengalami kesulitan finansial abadi? Apakah perbedaannya terletak pada kecerdasan, atau keterampilan, waktu, atau kebiasaan kerja mereka? Hayya bina musyahadah hadhil video. الأموال واستراتيجيات الاستثمار، وهي ضرورية، لكن القوانين الداخلية على نفس القدر من الأهمية. من أنت؟ كيف تفكر؟ ما هي معتقداتك؟ ما هي عاداتك وصفاتك؟ كيف تشعر عادة تجاه نفسك؟ ما حجم ثقتك بنفسك؟ إلى أي مدى تستطيع التواصل مع الآخرين؟ ما مدى ثقتك بالآخرين؟ هل تشعر بالفعل أنك تستحق الثروة؟ ما هي قدرتك على التصرف بالرغم من الخوف والقلق وعدم الملائمة وعدم الارتياح؟ هل تستطيع التصرف حين يكون مزاجك متعكر؟ حقيقة الأمر أن برنامج العمل الذي تضعه لإدارة الأموال والتي تمثلها شخصيتك وتفكيرك ومعتقداتك هي جزء هام مما يحدد مستوى نجاحك، إذ تبين خطة تشغيل المال منحي تفكيرك ومقومات شخصيتك وما تأمله من نجاح. Dalam hal ini menjelaskan kembalinya mereka ke dunia kekayaan, mempelajari orang kaya dan menemukan bahwa mereka berada dari orang lain dalam 16 poin, dan terutama tergantung pada perubahan keyakinan dalam pikiran mereka. Jika Anda ingin mengubah apa yang terlihat, ubahlah apa yang tidak terlihat. Jika Anda ingin mengubah buahnya, maka ubahlah benihnya. Dan juga mengubah keyakinan Anda, pemikiran Anda, dan juga serta tindakan Anda dalam 16 poin tersebut. Hayya bina musyahadah hadhil video. Di antaranya دراسة الأغنياء، فوجد أنهم يتميزون عن غيرهم ب17 نقطة، وهي تعتمد بالدرجة الأولى على تغيير القناعات في العقل، فإذا أردت تغيير المرئي غير اللامرئي، وإذا أردت تغيير الفاكهة غير البذور، فإذا غيرت القناعات تغير تفكيرك وبالتالي توجهاتك وأفعالك. النقطة الأولى: الأغنياء يؤمنون بأنهم يستطيعوا بناء وتغيير حياتهم، والفقراء يعتقدون أن الحياة تحصل صدفة أو لا يد لهم فيها. النقطة الثانية: الأغنياء يلعبون لعبة المال لكي ينجحوا، والفقراء يعملون لكي لا يخسروا. النقطة الثالثة: الأغنياء ملتزمين لكي يكونوا أغنياء، والفقراء يودون يحلمون بأن يكونوا أغنياء. النقطة الرابعة: الأغنياء يفكرون بالأشياء الكبيرة، والفقراء يفكرون بالأشياء الصغيرة. فكر أن تركب أحسن سيارة وتعيش في أفضل بيت، لا أن تركب سيارة جيدة وبيت مستور فقط. النقطة الخامسة: الأغنياء يركزون على الفرص، والفقراء يركزوا على العقبات. وهنا يركز الكاتب على مفهوم ضبط نفسك إلى قناة اقتناص الفرص كما تضبط قناة الراديو. النقطة السادسة: الأغنياء يصادقون الأغنياء والناجحين، أما الفقراء يلعنون ويكرهون الأغنياء. فعليك إذا بقراءة سيرة الأغنياء ومحاولة التشبه بهم، وأن لا تلعن أو تكره أناس تود من. Dalam poin pertama, orang kaya percaya bahwa mereka bisa membangun dan mengubah hidup mereka. Dalam poin kedua, mereka punya andil di dalamnya. Dan dalam poin ketiga, orang kaya memainkan permainan uang agar bisa sukses, jangan sampai kalah. Dalam poin keempat, orang kaya berkomitmen untuk menjadi kaya. Dan dalam poin kelima, orang kaya memikirkan hal-hal yang besar. Dan dalam poin keenam, orang kaya berteman dengan yang kaya dan sukses, tetapi yang miskin mengutuk dan membenci orang kaya. النقطة السابعة:
الأغنياء يرافقون الناس الإيجابيين والفقراء يرافقون السلبيين. كم مرة طرأت لك فكرة وأحسست أنها عبقرية، وعند عرضها على من حولك أحبطوك، وبعد فترة تراها تتحقق وتزدهر وتقول يا ليتني قمت بها، أذا أبتعد عن السلبيين الآن. النقطة الثامنة: الأغنياء يقومون بإثبات نفسهم والرفع من قيمتهم، أما عن الكيفية فقد تكون عبر العلاقات العامة أو التواجد في المكان المناسب في الوقت المناسب. النقطة التاسعة: الأغنياء أكبر من مشاكلهم، فالأغنياء لا يجعلون من مشاكلهم عقبات تؤخرهم. مثال: يا ليتني كنت أتقن اللغة الإنجليزية، لكنت حصلت على الوظيفة الفلانية. أما عقلية المليونير تقول سوف أتعلم الإنجليزية الآن لكي أستطيع تحقيق ما أريد، فهي ليست عقبة. النقطة العاشرة: الأغنياء منصتين جيدون، فعندما تكون مستمع جيد فأنك بالتأكيد سوف تفهم جيدا. وهناك مثل يقول أخطأ سمعا فأخطأ قولا، وقد تقيس عليه فأخطأ عملا. النقطة 11: الأغنياء يختارون أن يقيم عملهم بناء على النتائج، والفقراء يقوم بذلك بناء على الوقت الذي قضوه. فالأغنياء يحبون مشاركتك في الأرباح حتى ولو لم تظهر لهم جلية في بداية الأمر، لأنهم يعلمون بمقدرتهم على الإنجاز، والفقراء لا يريدون إلا قيمة الوقت الذي قضوه في العمل أو استأجروا لأجله. النقطة 12: الأغنياء يفكرون بعقلية الكل رابح، أو كما دعاها ستيفن كوفي في كتابه العادات السبع لأكثر الناس نجاحاً: ربح ربح. النقطة 13: الأغنياء يركزون على زيادة الثروة، والفقراء يركزون على الحصول على عوائد العمل الذي قاموا به. النقطة 14: الأغنياء يقومون بإدارة أموالهم من أجل زيادة الإرباح بشكل جيد، والفقراء يركزون على إدارة مصاريفهم. النقطة 15: تعمل أموال الأغنياء لهم، والفقراء يعملون من أجل المال. النقطة 16: الأغنياء يتغلبون على مخاوفهم، والفقراء يجعلون الخوف يتغلب عليهم. النقطة 17: الأغنياء يتعلمون باستمرار، والفقراء يعتقدون بأنهم يعلمون. في النهاية، لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل الأشعارات حتى يصلكم كل جديد. شكراً على المشاهدة، في أمان الله. Dalam poin ke-7, orang kaya menemani orang yang positif dan orang yang miskin menemani orang yang negatif, bahkan itu orang jenius. Dalam poin ke-8, orang kaya berusaha membuktikan dirinya dan meningkatkan nilai mereka. Adapun caranya mungkin melalui hubungan masyarakat atau berada di tempat yang tepat. Dalam poin ke-9, orang kaya tidak menjadikan masalahnya sebagai hambatan yang menundanya. Selanjutnya, untuk poin ke-10, orang kaya adalah pendengar yang baik. Bila Anda adalah pendengar yang baik, niscaya Anda akan memahami dengan baik. Dalam poin ke-11, orang kaya memilih untuk mengevaluasi pekerjaannya berdasarkan hasil, sedangkan orang miskin melakukannya berdasarkan waktu yang mereka habiskan bagi mereka pada awalnya. Dan juga dalam poin ke-12, orang kaya berpikir dengan mentalitas pemenang semua, atau seperti yang dilakukan Stephen Covey menyebutkan dalam bukunya The 7 Habits of the Most Successful People. Dan dalam poin ke-13, orang kaya fokus pada peningkatan kekayaannya, sedangkan orang yang miskin hanya fokus dalam perolehan keuntungan atas usaha yang telah mereka lakukan. Selanjutnya, dalam butir ke-14, orang kaya mengelola uangnya untuk meningkatkan keuntungan dengan baik, dan orang miskin fokus pada pengelolaan pengeluarannya. Dan kemudian dalam poin ke-15, uang orang kaya bekerja untuk mereka, dan dalam orang miskin dan pada orang miskin bekerja demi uang. Untuk poin ke-16, orang kaya mengatasi
ketakutannya, dan yang miskin membiarkan ketakutannya menguasainya. Dan kemudian ada tambahan dalam poin ke-17, orang kaya terus belajar, sedangkan orang miskin percaya bahwa mereka itu bekerja. Dan pada akhirnya mereka, orang miskin dan orang kaya itu berbeda dalam perspektif dan pemikiran mereka, sehingga mereka hanya memikirkan untuk bekerja, tidak sambil belajar dalam bidang mereka sendiri. Kemudian, strategi yang digunakan dalam proses penerjemahan ini diantaranya yang pertama ialah pemungutan murni atau purbrowing, di mana penerjemah mengambil ungkapan atau kata BSU ke dalam BSA tanpa menyesuaikan ejaan dan pelafalan. Yang contohnya dalam teks BSA ialah Stephen Covey, dan dalam teks BSU-nya ialah Stephen Covey. Kemudian yang kedua, naturalisasi atau naturalis borrowing. Dalam hal ini penerjemah mengambil ungkapan atau kata BSU ke dalam BSA dengan penyesuaian ejaan dan pelafalan. Contoh teks BSA-nya ialah wastrategiyah al-istimar wahiyya daruriyah. Dalam teks BSU-nya ialah strategi investasi memang diperlukan. Kemudian yang ketiga ialah reduction and subtraction. Dalam teks BSA-nya ialah yarkizuna ala idarah masharifihim, dan dalam teks BSU-nya ialah fokus pada pengelolaan pengeluarnya. Kemudian untuk kosakata baru di sini yang dimana mufradzatnya at-tiajiyah yang artinya berdasarkan hasil. Kemudian qadu'uhu artinya mereka menghabiskan. Kemudian jaliyah yang artinya jelas. Kemudian yarkizuna yang artinya mereka fokus, dan kemudian irbah yang artinya pendapatan. Yang kemudian yatagallabuna yang artinya mereka mengatasi. Kemudian masyarifihim yang artinya pengeluaran mereka, dan kemudian tudabbit yang artinya tertangkap. Mungkin hanya itu kosakata baru yang saya temukan di dalam penerjemahan Fauriyah di sini. Tsumma yumkin hadhi minni ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.